Peb yuav set up everything, tag kis peb yuav muag zaub mov noj pem Russell New Year na. Cov phooj ywg na, tuaj pab peb ua hauj lwm na, peb cov phooj ywg, peb niam tsev Hmoob Lauj. Tuaj na, tuaj na, tsis muaj neeg coob thiab na. Tshais taum, tshais tomato. Pem no cov ua nqaij pem no, nyob tsawg tsawg ua nqaij xwb na. Cov peb cov niam ua mov na, ib tug plaws ua ib vaum mov li. Cov niam ua mov na. Cov niam tsev kaus qaub na, theej na, theej kaus qaub. No yog pog, pog thiab cov no cas tib co hluas tsis cas pog li pog xwb. Pog coob dhau. Tus no niam ntxawm, cov no yog es, sab no nej cov neeg zoo nkauj, sab no grandma, grandma, look over here, grandma. No tus pog thiab tus no kuv tus niam ntxawm na. Peb tib co grandma, co grandma, too much grandma over here. Ces saib sab tom no thiaj pom lawv cov ntsej muag zoo nkauj. Yog kuv cov pog tuav qaub na. Peb tug no mas nyob no tuav qaub qab li qab xwb na. Qhab nab no, qhab nab tuav qaub pem New Year loj na. Cov qhab nab tus no tus pog zoo nkauj tshaj plaws, tuav qaub qab tshaj plaws. Tus no tus niam ntxawm tuav qaub qab tshaj plaws thiab. Tus no tus pog tuav qaub qab tshaj plaws thiab na. Tus no tus a cas hluas nab qhob qhuav loj, tuav qaub tshaj plaws, qab tshaj plaws lawm. Tam no. No peb ob tug cashier na. Nyob zoo, nyob zoo. Tus maiv muag dej os. Hais nyob zoo a. Peb ob tug maiv ua hauj lwm os. Ces cov tom no, cov tom no cov muag mov muag zaub na. Cov no peb ib tug yawg na, peb Hmoob Lauj muag lub npug os. Ces tus no Maiv Zuag ua cashier na, nyob zoo. Ces no peb cov nqaij a. Ces cov tom no yog cov peb muag fawm na, qab tshaj plaws na. Hello, hello. Tus me ab sawv nkawm os. Ho kuv ob tug no yog kuv ob tug niam ntxawm na, ob tug no ob tug niam ua mov keej tshaj plaws na. Tshuav niag Maiv nws khiav thiab ne. Kuv tus pog ua niam ua mov na. Hle, tus no niam ua mov na, tus no yog tus ua mov peb noj pem no thiab os. Tus no tus keej tshaj plaws na. Ua mov 15 xyoo xwb zoo nkauj heev na. Tus no yog tus kib nqaij, peb cov nqaij npua qab na, tus no kuv tus pog na, ho tus no ib tug pog ntsia no ne, pog ntsia no. Tus no tus pog Hmoob Lauj thiab na. Pog, tus no yog tus pog kib nqaij na, tus no keej tshaj plaws na. Hais nyob zoo os. Koj ua hauj lwm ua tsaug nej sib pab, peb sab tshaj plaws, ua tsaug peb sawv daws sib pab thiaj tau. Ua tsaug koj thiab pog. Tsis muaj cov niam tsev ces tsis tau noj li thiab na. Kuv muab kuv tus pog na, tus pog Hmoob Lauj na, tus pog lawv ib tug pog keej tshaj plaws thiab siab zoo tshaj na, pog xaiv ntau. Tsis tau haum siab tab sis mas siab zoo heev thiab pab kawg na. Ok, ua tsaug pog. Ces tus no kuv tus pog, peb ua tsaug nej tuaj pab peb na. Tus no tus pog thiab. Ua tsaug nej kib nqaij, koj zoo nkauj. Ok, ces no cov kib nqaij na, cov niam ntxawm os, muab ces muab tso ib daim slide show peb saib na. No cov txhoov nqaij. Ua ab me no los sau, sau ob lub dej rov qab los nyob. No yog cov daus mov na, no peb tus yawg, ces no yog peb cov txiv ntxawm thiab tub lawv ua mov na. Ho tus no yog kuv tus niam ntxawm os, nws muag nqaij na. Muag nqaij, tuaj yuav na, tuaj yuav. Qab heev na. Nqaij txhia nqaij ci os. Yog, yog lawm, yog lawm. Cov pem no yog cov txhoov nqaij na. Hnub no mas peb muaj zaub mov ntau no tuaj yuav na. Cov zaub mov, peb cov mov muab muab qab ntxim qab os. Cov no kuv cov pog, cov hauj lwm tas. Cov no yog cov peb cov pog ntxim ntxim na. Tus tus pais los nyob no ob tug no. Tag nej, cov kuv tus niam ntxawm na. Tag nej nws twb tau saib os. Nim ntev mam ua ib zaug. Cov tom no, ob tug tom no. Tus no kuv tus pog, ho tus no kuv tus niam ntxawm na. Cov tom no peb cov pog na. Thaij nws peb tau saib os. Cov kuv cov pog peb kib nqaij sab nraum zoov. Ces peb sab sab ces peb los zaum no na. Niam ntxawm na, tus pog na. Peb sab ces peb los zaum no. Sab laj seb peb yuav ua thaj twg tom qhov qhov na. Puab tha na, puab tha ua hauj lwm hnyav li hnyav. Puab tha, puab tha ua hauj lwm pem peb caug na yog luaj ntxhi luaj ntuj hais thaum. Rhaub dej mus ntxuav lauj kaub tais diav na. Vim tsis muaj tus twg yuav pib tau koj zoo li koj nyob hauv kuv siab. Vim tsis muaj tus twg yuav pib tau koj zoo li koj nyob hauv. Ntxuav tag na, ntxuav tag cov lauj kaub tais diav ntau tag mus no. Sab tag, puas sab? Tshuav daim xwb tus maiv no na, no li no. Wb tes khaum aib tas li os. Lauj kaub tais, ub, kuv tseem ua tsag taw thiab. Thaum mus cas tsis ntau no, cas thaum los es yuav mus ntau tag mus no, leej twg cov los mus sib xyaw pem daws hauv no thiab na. Feem twg.